Uzama uphuma kuyo, kodwa lokhu ikubambe ngaloo nto. It is a day namhlanje wokuphuma emqolombeni. Lusuku lwakho lokuba uvume uphume emqolombeni, ngokuba uba semqolombeni ukhonzisa kabi. Phuma kwizinto uSathane okufaka kuzo, ngoba uJesu ukubizela kuye. Phakamisa izandla zakho nolapha ngaphambili, vula inhliziyo yakho ngobusuku banamhlanje. UJesu ikhona into azawuyenza ebomini bakho. Usungakhonzi ngendlela okade ukhonza ngayo, ngoba uNkulunkulu angazabiza umuntu athi phume endaweni, angawanika amandla okuphuma kuloo ndawo. Phakamisa izandla zakho, wonke umuntu endlini aphambi izandla zakhe, sokhuleka nani nineni lapha ngaphambili. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. UNkulunkulu unceda abantu abasabelayo xa ibabiza. UThixo unceda abantu abathi wakubabonisa izinto bathi siyaphuma. Nkosi, siza kuwe sinje, ngoba yena unamandla, uyena okwazi ukubonisa umuntu, uyena onikeza amandla laba bafuna umkhonza ngobugcwele. Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla, Baba wethu ophilileyo, wena wahlatshwa ukuze singene engcweleni yakho. Leti iBhayibhile ibonakele indlela uThixo wasindisa ngayo abantu. Wena wedwa unguJehova igama lakho, awusithandi ukuba sifele emanyaleni, kodwa njalo Nkosi ulandele ekhondweni lethu. Naba abantu bakho bayavuma ukulahla izinto ezibenza bangafiki kuwe. Sikunamandla obuthixo bakho, umlilo emathabeni abo, umlilo emphefumlweni wabo, umlilo engqondweni yabo, ngegama likaJesu waseNazaretha, inkululeko. Inkululeko, inkululeko, inkululeko phezu kwempilo yabo, inkululeko emphefumlweni wabo, inkululeko emoyeni wabo. Bathinte Nkosi, ngoba unesandla sokubamba umuntu. Hallelujah. Uyisela ijoy yokusindiswa kwabo. Siyabonga, sinikeza udumo kuwe ngegama lenkosi Yesu. Thank you Lord. Sisaphakamisa izandla, yafuna siwenze la mazwi before kubekwe izandla phezu kwempilo yakho. Yafuna uwavume la mazwi athi, Nkosi uYesu, namhlanje ngidlulisa konke okundibabezeleyo.